ক'ৰ পৰা উঠাইছিলি? ঘৰৰ পৰা ন? তই কাৰ মাকৰ পৰা নে তই ক'ৰ পৰা? মাকৰ ওচৰৰ পৰা। মাকৰ ওচৰৰ পৰা। কিয় উঠাইছিলে? কিয় উঠাইছিলে? মই ল'বলৈ মন যায়। হা? ক'ৰ পৰা আহিছে দাম? ক'ৰ পৰা আহিছে? কি কাৰণে? Hey guys, welcome back to my YouTube channel. To, I hope appíng aila dupé. So, nolukolopé aidupé tatgapénam, manggapénam, aru importance né doyingko nolukolopé aku ngo lukan kolo gídungku. So, doying dokku némílo hupak, hupa dora, tani lan, ehu suram na solila idung. So, viral la idung nolu kinna idupé. So, édé agomé dé aroné miséné. So, nolum proof lo dekhai biyé. So, édé fake né real. To, édém kala dutoka video skip mapé. ক'ৰ পৰা উঠাইছিলি? ঘৰৰ পৰা ন? তই কাৰ মাকৰ পৰা নে তই ক'ৰ পৰা? মাকৰ ওচৰৰ পৰা। মাকৰ ওচৰৰ পৰা। কিয় উঠাইছিলে? কিয় উঠাইছিলে? মই ল'বলৈ মন যায়। হা? ক'ৰ পৰা আহিছে দাম? ক'ৰ পৰা আহিছে? কি কাৰণে? Tattoi bopra, so, sé agom sém, émumbo moyok, bemejali moyok. Ngo agot dokkobong lutulai dung sé aro gothonang émna. So, édépé ngolu kasula upak kindagbo, aro gothonang real é. So, édépila Mising régam hojak teika, dolu dolu lo duty toka, sésan opé, rokké ngoluk ménggasunam TMPK, MMK, édík ménggasunam dolu dolu lo, dol hongoton duty. Bulu appí dé, yumadam duty teika. So, duty yépé émna ngo asin soke asa líkdung. Aké fake news émna, aké méla dupé, so sé video sém jiman pare share teika, appíng kindopé, appíng hojala dudopé. Yumado, Jonai Laimekuri, Boikunthopur dolu do, sé tani lané, tani dé, gíyala, kodam bomna gído kudodam, érarok tani dé kala, bím, pasjon ko gíta émdak, so, édé pasjon dom, sarijon ko hupak duksukang, odokké ekjon ko etgabla letak, oko karonok gíta di full details, lusutak, so video clip gapole. ক'ৰ পৰা উঠাইছিলি? ঘৰৰ পৰা ন? তই কাৰ মাকৰ পৰা নে তই ক'ৰ পৰা? মাকৰ ওচৰৰ পৰা। মাকৰ ওচৰৰ পৰা। কিয় উঠাইছিলে? কিয় উঠাইছিলে? মই ল'বলৈ মন যায়। হা? ক'ৰ পৰা আহিছে দাম? ক'ৰ পৰা আহিছে? কি কাৰণে? Mutpé boingel dugingang. No ngokai pini kane. Ummo para na. Abudem na lagi. Abudem ngowé bo. Ko sodung soktong bosang ka sona. Ko sodung soktong bosang ka. तुम नेपाल का आदमी नहीं है, तुम पाकिस्तान का आदमी है। तुम केला माने कितने देर के लिए आया है क्या? वोटर कार्ड दिखाओ अपना, वोटर कार्ड है? आईडी है कुछ? मेरा पास की सबूत है? क्या सबूत है? भाई, आपको ये बहुत ক'ৰ পৰা উঠাইছিলি? ঘৰৰ পৰা ন? তই কাৰ মাকৰ পৰা নে তই ক'ৰ পৰা? মাকৰ ওচৰৰ পৰা। মাকৰ ওচৰৰ পৰা। কিয় উঠাইছিলে? কিয় উঠাইছিলে? মই ল'বলৈ মন যায়। হা? ক'ৰ পৰা আহিছে দাম? ক'ৰ পৰা আহিছে? কি কাৰণে? Katoi bopra, sé video sém jiman pare share toka, Sodiya tokké burói Buroli bopé kinkok dopé, jate akké kinmala dung, husiar mala dung pé sé. To akké biswas mapé idung he, upadora émna tani lenné kílí sé, aroné misoné. So kato ibong real pé, nolu kabegai tobong, oko gotonang aji, aroné fegené, so ngolukké edgapsula ngolu kindak, sé aro gotonang bí tani langkuru gítungai, aro taniém lagida émna. Appílopé share tika video sém. Jate édík upadora duji appíng edgapla arpé sogapla dopé. Appíng Mising réngam hojagla dudopé sé video sém appílop share tika. So ngok video sém appíngé kalík malík sudang mílo like, comment and subscribe pénam adílo mitpanyok. Thank you so much, Mising réngam roi.